tero simna tongma karidi je BJP khainai kormi rok ni nok nukhungo swbai sukruk khaio hwnwi jeta kok kasai haimani. O bisoyto no rwksawi rok tamo khanai. Kabi abo simna rok bai kha. Jodi sai tongkha hwnkhe, election ni swkang hoito dui ekta jaga tuki taki wngkha. Tuki taki wngmani uklogo obono, karon puila nukjakha borok, orthat BJP rok simna elaka o koyekta chini je booth office, booth office jemon Belmura, aboni loge loge Daigia, aboni bo loge loge Matia, aro borok swbaikha. Swbaimani pore chwng kunu action naya. Ebong borok police twlangwi chini kormi rokno akromon khaina thangkha Murabari, tamni bono Balurbon BC Murabari o. Aro thangwi borok chini borok rokno romna thangmani, kintu ses porjonto kamini borok bai protirod, kamini borok protirod khaima pore borok 10-12ta gari kiphilwi ma phaikha. Hoito gari rogo kisa akromon wngkha. Akromon ortho eriya je nono chwngno akromon khaina thangkha, abono kisa protirod kha, kisa police ni bwskango. Kintu tabuk after mane counting ba election ni pore emon kunu poribar kwrwi, emon kunu nok kwrwi, je nok swbaijakha, sukrupjakha, ekta dalal, ekta tatal sawi o elaka o chwng ek number Binod, aro thanai Bidhan Sabha vote bachanai BJP ni. Bini nukhung kunu mungsa wngya. Bo niji bupha chwngno sawi nai, norok khe khali tongbai gradi. Chini nok swbai khe ang sanai. Nga ahai khe sawi nai, aboni pore chwng nukha Mongol Babu. Bo oro tos tongya, CRP, TSR, kuplung khai tongkha bini nok swbaijago hinwi. Kunu wngya. Aboni bagwi chwng nukha Indrajit, puila o kisa jaga sophang laikha. Aboni bagwi kunu wngya. Amo twi khlaiwi Simna elaka o prai 34 jon borok tamni bono nini wngkha o, ei, Agartala ni Bhagat Singh o thangwi nai borok kharwi tongwi hinwi sao. Kintu kunu kebo aboni pore ekta list phaikha district magistrate ni simi yaktwi je bongni nok swbaijakha, a nok swbaimano inquiry khaina bagwi rohorjakha. Tahsildar, police, tarpore additional SDM, tarpore kwbangma officer, BDO, TDO rokno rwui nai. Kintu nai naikhe kunu phano naitugwi tikhlai mani false, pura puri false. Je tabuk watwi nobar o jeta nok huk rok baimani, obono rwksawi rw tabuk sujak tei tahsildar kwrwng kwrwng phaio no emne gap wngjak. O bisoi to norok saro tamo sana muchung. Na, na, omo to ekta natural calamities, prakritik durjog. Omo to prottekti bosor phai tongo. Ebong aboni bagwi bo alada budget no tongo. Je oro je alada je budget, kothor klaimani, nobar phai nok baimani, nobar phaiwi mane, lama kuakmani watwi phaiwi. Oborok je nukmani prosason sompurno gap. Chwng wairi wai bar bar prosasono phone khaina nango. Prosason tosil no sana kok, prosasonni DCM rok, DC rok, prottekti jekhane jekhane nosto wngkha, nok baikha, ha kuakha, arogo thanglaina kok, kintu ta porjonto chwng abo nukya. Ebong tini bai 3 mas swkang ba 2 mas swkang je elaka o kothor kwlaiwi nok rok baibaikha, mane pabaikha, nobar bai o rang rok kapina maya kho. Otyanto durbhagyojonok. Sorkar ni thani khe aswk oino rang kwrwi diba? Treasury bondo kho. Tabuk khe sir nwng je sana naima khe obo je BJP ni, BJP khainai ni nukhungo swbai sukrup wngya. Tabuk borok mitha mamala, jeta mitha mamala kwrwng kwrwng thaio no khaijakha. Emne mitha uko tabuk kok chalok kok sawi, tatal kok sawi, abo hai khe rang di nanani chesta khai tongo. Abono, abono wngna ble? Abono nwng tamo nai di, o nok bo swbaijakya, kintu side by side tamo khaikha, chini Tipra Mothani workers rokno, warriors rokno mitha mamla case rijakha. Jemon Murabari 17 jonani bumungwi case khaijak. Aboni age bo chini Purbo Simna Dagya o bo chini hai case khaijak. Tabuk Thejamara bo kwbangma chini sikla rokno. tin charta case rijak. Omo hai khe tisa mukri rogo mane tam sanai borok bai. Hingke tabuk nijera nijera ring salaina hingke borok phaiya. Thari tongwi borok sorkar thani rang nao chao hai khe tongo. Aboni bagwi no oro duita jinis wngkha. Kaisa wngkha je nobar o je nok baijaknai, kothor kwlai je nok pajaknai ta takbo rang maya. Ar BJP ni je nok swbaijak o sukrupjak ma abo tatal. Borok khari tongwi ma bo abo tatal. Borok aram khai elaka o tongo. Norokni kokthumni bisingtwi, chini media rokni bisingtwi chwng koyek din age chwng nukha. Bok nok rogo thangwi norok naikha. Norok naima pore nok swkang saka. Kuno mungsa kuno kebengmung kwrwi, walai sulai kwrwi. Kebo phano kebo no kebo himamo kwrwi. Amtwi o elaka o khub shanti tongo. Elaka khub khusi. Kwbangma vote tongna bagwi bo elakani borok bo belai kheno kha tongthok laijak, kha swrang laijak.